Ram a bum kä position dɛ min go̱o̱rɛ kɛ lɔcdɛ. Kɔn tämɛ thil gua̱a̱m kä kɔn thi̱n. Kä ci kɔn kɛ kulɛ support kɛn party ni nɛy. What is going to happen? Nothing. Ɛ party mi diɛn kän kɔn wi̱cdɛ tieth cakɔ ni mëë kuɛ tuɔɔk ni kɛ 2013. Nothing mi ku happen, but mi tëëkɛ party du mi ku support, kuɛ support ɛ mäth. Cu na go̱r go̱r thil mi lɛl kɛ. Ti kui̱ Salva Kiir thil mi lɛl. Ti kui̱ raan na̱k ni ji̱. Nothing help. Mi ti kui̱ Salva Kiir bä mi ci wee wi̱i̱ ko̱r bä ci luny jɔw na̱k ji̱. Ɛ jɛn ɣɔɔ na rɔ̱diɛn ci lɛ moc kä ga̱a̱ŋ kä community. Ram mi ku lät kɛ network dɛ. Kɛ network nuɔrɛ di̱t ɛ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba la̱r yɛ. Dee kat pän tiɛɛk jiɔ, thank you. Tɛkɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti li̱k nɛy kɛ, but ka̱n ko̱l mi gɔaa kulɛ receive ta̱a̱ li̱p ram mi deŋ a yɔ̱ɔ̱t ikä. Gat pän tiɛɛk bia raar ciɛ ma̱a̱ri. Ɛ ta̱a̱ ba nɛn ya moc ɛ bi mi yan ya ji̱th a kaal kɛ tɔ̱ɔ̱c. Kɛnɛ wut in jäl kɛ kɛɛl. Ala ɣöö kä cä liŋ ɣöö tɛ nɛy ti ci wuur. Ti ca ti tɔt dɛ ɣɔn. Ɛn täämɛ ŋän go̱o̱rä news ti gɔw kui̱dun ɛmɔ kɛ ɣöö nyinkun sometime tɛ ti ca la liɛŋkɛ. Ni ɛn di̱i̱dun ɛmɛ payɛ lɛp ciökdä ɛn täämɛ mi la wee jälɛ yoŋ yoŋ. Cakɔ yɛ päm mi wuur. Kua yoŋ yoŋ mi gɔaa ciɛ kua mi yuɔŋ kɛ mi lur rɔɔdɛ. We don't know. Kɛ ɣöö wecda ca la like that. Kɛ ɣöö mi jäli yoŋ yoŋ. Kuɛ la wee jäli teny teny. Ciɛ kuɛ la wee jäli, I don't know. I'm not really sure. I̱ jäli yoŋ yoŋ. I̱ ba i̱ pär kɛ duec i̱ ciɛ ma̱a̱ri. I̱ ji̱n i̱ kac i̱ jɛ ba i̱ thöm ŋä i̱ guur i̱ kɛn i̱ gua̱a̱r i̱ cikɛ kuc i̱ cikɛ ku nyuur. I̱ ca lat i̱ ɣöö kɛn i̱ ba i̱ thöpä. Ala ɣöö mi ci nɛy wee guic nɛy kɛ nɛy da̱a̱r rɛw ti ci gaak. Mi ci nɛy wee ku nɛy wee kä di̱m a tär jɛm kɛ kui̱da ku nɛy ku ma tär jɛm in di̱i̱t wun ɛmɛ nhɔk nɛy ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn jiäk nɛy ala ɣöö di̱t mi gɔaa ɛ funny. Kɛ cärɛ kɛ nɛy da̱a̱r rɛw ti te argument kä kɔn dee nyal ala rɛw ji̱n ci gal kɛ mi bi̱i̱kɛ. I̱ bi̱i̱ ŋä bɛ go̱r. A lat i̱ ji̱n i̱ gɔaa gaat ma̱a̱ri mi wa i̱ jiäk kɛn ba i̱ duec. La ji̱l i̱ kiɛ ja̱l ɛmɔ ni̱n i̱ rɔɔdu ba i̱ duec. Dee nɛy lat inɔnɔ. Derɛ lar i̱ kac i̱ jɛ gaat muɔɔri ca ŋä bi duec kɛ ɣöö gua̱a̱r cɛ wä kä guur. Gua̱a̱r cɛ wä kä guur ci guur i̱ lar ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ba i̱ thöm ŋä ŋän ɛ cäŋ jalä. Ɛ cäŋ jalä kɛ cäŋ däär mi bo̱o̱r ci gaat muɔɔri. Ca ŋä bi duec kɛ kɛ ɣöö ci gua̱a̱r kɛnɛ guur. Cikɛ nyuuth thi̱n kä mɛn i̱ 30 mi di̱i̱ŋ i̱ ca thöm. Thilɛ mɛ bi duec lɛ nööŋ kɛ ɣöö ɛn tämɛ. Ɛ cia ciek kä ŋäär mi kui̱ ga̱a̱cni wän. Ɛnɔnɔ denɛ ila like that kɛ kui̱dun i̱ yɛn mi yuɔ̱ŋ kɛ i̱ mi gɔaa. Okay, kä kɔ mi dee cɔl i̱ dee yuɔ̱ŋ. Derɛ la jɛ ruac i̱ cä lat. Ɛnɔnɔ lakin ci nɛy liŋ ɣöö tɛ ti gaw gaw ti ya ɣɔn ɛ gaat Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈ a ku nɛy Bul ti puɔt cia nɛn inu. Kɛ ɣöö mi lat kɛ kɛn tämɛ la ɣöö ɛ jɛn guiy waŋda ni jɛ. A gaat Bul i̱ Kuoth malɛ yɛ puɔthɛ. Tämɛ wa nɛnɛ ca dee ɣɔn ɛ gaw gaw kɛ ɣöö Taban dualɛ kɛ Pul Ja̱ŋ. Kä la da̱k wee derɛ lɛli derɛ rɛt Pul Ja̱ŋ amäth inɛ kidɛ. Ɛnɔn bɛ Pul Ja̱ŋ guiy la ɣöö te gaat Bul i̱ guɛy kɛ ni där waŋdɛ. Kɛ ɣöö Taban jɛ di nɛnɛ mi ca Mayom, mi ca bo̱, it's not a big deal. Kɛ ɣöö kɛn gaat Mayom bä la wa ɣɔ̱k ja̱a̱n ni nööŋ. Kä ɣɔ̱k gaat Mayom kɛn kɔn la nyieny nɛy kɛ ja̱a̱ŋ ni walɛ ŋu nööŋ helicopter. Ɛ bɛ bi bo̱k dhɔra ɛ thiec nɔmɔ kä Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈ a ciɛ ma̱a̱r ɛ mo̱k lɛn rɔɔdu lɛ jiɛc ca kɔ li̱w ca guɔ̱r ɛ te rɛy ciɛ läŋ gua̱a̱mi ca jiath rɛ wä yut. Tämɛ jaa thi̱n ka lat dee ma̱a̱th ciɛ ma̱a̱ri dee mo̱k rɔ lɛ jiɛc. Luɔ̱nyɛ piny. Ala kuäär ɛnan in ku la kuäär leni. Ja piny ala luɔ̱nyɛ di̱i̱t ɛ cɔal i̱ Bo̱r Cäär. Ja biɛt biɛtdɛ biɛtdɛ kɛ ɣöö Bo̱r Cäär la go̱rɛ mi bɛ kɔn thiec thi̱n. A ɣöö what is going on ɛmɛ tuɔɔk ɛ di. Ɣɔn mi ca iwä latdɛ cɔk cɔk ɛ cɛ ciɛ duer kɛ riet kɛ bi ŋa wee riet ɛ bɛ wä pɛn tuɔɔk ɛ bot bi ŋa wee riet ɛ bɛ wä pɛn tuɔɔk ɛ bot ba wä okay ɛ kac lɔr ɛn ɛmɛ. Canɛ thar ɛ bi jiɛ ba kap thi̱n. Ba kap thi̱n ɛn tämɛ lony ji̱ a bitdä. Okay. Bitdä thokdä ni kuɛm kuɛm guiy kɛn rɔ tip kɛn a gar ga̱a̱c kɛ ɣöö dia̱a̱ŋ kä mi la cɔal i̱ gat diaŋ ɛ thi̱n inɔɔ. Kɛ ɣöö ruac lɔ kä ca riet kɛ jakä ŋuan lɛl kɛ ni yɛ kä kɛɛl bi na loc biɛt ku wee dɛɛk i̱ kä ci dɛɛk mi go̱o̱ri ci ca ku thuŋ lat. Ɛ thi̱n ɛ ɛn tämɛ mo̱k ɛ jiɛc rɔɔd in. Ɛ lat mi di̱t ɛ la ɣöö kuay ni kɛn ti kɛ ŋun ni kɛn ti. You guys ley ti di̱t ɛ piny. Ɛnɔnɔ ti liɛp kɛ ni niɛn jɛ ɣöö what is going on bɛ tuɔɔk i̱ di̱t täämɛ gua̱a̱th ɛ na nɔŋ ba tuuth i̱. Mi la̱rä yɛ yɛn gaat Pangak a Kuoth malä yɛ puɔth kɔn kɛɛl kɛ yɛ. Okay, ɛ ji̱n ɣöö duɔ̱ɔ̱r guiy kɔn i̱ jɛ piny cärɛ tut go̱o̱n ɛ ciɛk gɛn ɛ la bi bɛ nɛn. Ciɛ gi̱r nhiamdu la ɣöö bäl ɛ wi̱du. Ɛnɔnɔ bi rɔɔdu la gɔɔth lɛni jɛ lɛ let ɛ ɣöö what is going on, bi ŋuäkdu lɛ cuɔ̱ŋ nhial. Bi yɛ lɛ tiɛɛr guɛy ɛ gɔaa rɛy ɣɔaa duɔ̱ɔ̱r bɛc ɛ kä diaal. Yɛn gaat Bäntiɛw. Wecdä mi di̱i̱t ni Bäntiɛw ɛ kɛɛliw. Ɛ wa i̱ cuɛ ŋɛɛny, i̱ cuɛ tuŋ diaal, i̱ cuɛ kä ga̱a̱, i̱ cuɛ buun ni thi̱n mɛ wäär. Ɛ Nuäär mi ŋɛny ciɛ lec cuɛ wath. Kui̱dun mɔ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö nɛnɛ döt da̱ŋ bärɔw. Tëë ci nɛy cak kɔn nyiee bo̱r cäär rɛydiɛn nya tham ma yan. Ɛ ɣöö ba gatdu cɔl i̱ di̱t wec nya yɔw. I̱ bi nyuur kɛ päl piny i̱ bi kɛn a lar ɛ duel wec bo̱r cäär i̱ ca bi guëër i̱ bi lɔw ben. Okay. Ɛ di̱t mi bum. Ala ɣöö guɛy rɛydɛ gɔaa. Guɛy rɛydɛ gɔaa mi ca tuɔɔk gaat col gɛ̈ amäthɔ. La te kɔn kɛ thiec kɛ kɛ mëëdan. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö ca wä nyuɔ̱th kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ maarä da bat cikɛ yɛn nɛɛkɔ. Guɛy jɛ Bul Col Gɛ̈. Bi mɔk bi waŋdɛ bɛ lɛp. Bɛ wee duɔ̱ɔ̱r liŋ wum tuɔɔk. Exactly ta̱a̱ ni̱ni wen. Täämɛ yɛ ku pay ker. What is going on? Cia ku bɛ tuɔɔk ni kɛ dhɔr gat rɛ deet ba lat kɛ thok kɛl. Ɛ piny ɛ gua̱a̱m ɛ wa ca ɣɔn mɛ wee cäŋ kɛ ɛ wa kɛ dee guiy kɛ group Taban ɛ wa ca gɔ̱kiɛn ca kɛ ɣɔn ɛ mäth cieŋ ŋɔac kɛ jɛ little bit, but ka̱n ɛ ni do̱ŋ ɛ la news. Kɛ ɣöö ka̱n information ti gɔw ka̱n kɛ ni jɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö bä thiecni ni ɛ puɔ̱ny mɔ wee cɛk bä yua̱a̱ni ɛn thɔ̱ŋ. Bɛ kulɛ nööŋ nhial. Okay. Bä kulɛ ben kɛ jɛ gɔaa kä news green tɔ la i̱ cɔw kɛ ɣöö bä yɛ jiɔ Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ jɛ Nuäär ɛ kɛl ɔ. Ca lɛp ɛ wut mi cɔali, wut ɛmɔ cä ciötdɛ kui̱cä. A lar yɛn i̱ gɔaa dho̱l ɛmɔ ci hotel mi cɔali Nuäär kɛl kä Gambɛlɛ. Ci lɛp ɛ yɛn kɛ 2016. Mëë wa kɛ 2019, cua wä mi̱thin ɛ Nuäär kɛl. Tɛkɛ wal wal. Ala wä ŋä la jiäk ɛ di̱t dhol inan cɔali Senior Muɔc. Ala wä kuan kɔ. Kuan kɔ. I̱ biɛ jiäk ɛ köp, i̱ biɛ jiäk ɛ wal wal. I̱ ji̱n biɛ cam kɛ liɛth, i̱ ciɛ biɛ cam kɛ cak. Ŋän cä cuuc kɛ kuan Gambɛl ti cä po̱mu, ɛ ɣa̱ny ji̱ rɛm la cam kɔn ɛ wi̱i̱ mɛ wacɛ ka ɛn i̱ däna. Gua̱c kɛ kɛn ɛmɔ la̱k mi ci wä ɣɔn jɛ nɛn ɛ biɛ cu jiɛl ɛ ɣɔn cuɛy ti kɔn. Cikɛ cuɔth ɛ kuan mi ci wä ɣɔn jɛ nɛn tɛ kam a dit kɛ kɛn ɛ thit. Bi nyɔk päl i̱ thin ɛ do̱l lo̱l ɛ kɛ kuan Africa ti rɔ. Bi biɛ ni ji̱n kɛ biɛtdu. Kɛ ɣöö mi ci wä kä Africa la luth i̱ appetite. Bi thil lɔc kuan kɛ ɣöö kuan kɔn ti thi̱n mi ci wä liɛc kɛ nɛnɛ la guiy ja̱a̱c. Ciɛ mari lɛl ŋuan ɣöö dee lɛ thän ni rɔɔdä kä laŋän. Bi nyɔk päl i̱ thi̱n kä ji̱n ja̱l. Bi jiön kɛ amɔ kɛ gɔaa. Mi tëëkɛ thööt mi way way mi ci tëëkɛ run diaal kä pi̱ri̱c ɛ wanɔ. Mi ci kɔc bä. Ɣɔn bi waŋdu bä kuɔm thi̱n kɛ ku ba ikɛɛl bi buut kɛ yɛ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn tëëkɛ naan dɔ̱ŋ ti thi̱n ɛ. Ɣän mëë cɛ ŋä kutdä cä na thiec ɣöö ciɛ marä ɛn bunyɛ kɛn kuan ti la cam kɛ kɛn ɣä. Ëë, ciɛ ma ka anjɛrɛ nɛmɛ tɛk kam anjɛrɛ. Kɛn ɛ thidɛ ŋän mi cɛ rɔɔdɛ lot tɛk kɛ hotel mi la duun nuäärä mi dɔ̱diɛn. Ca wen nuäär kɛl thi̱n. I̱ jɛn ɣöö walay ka̱n gua̱a̱ la nyuun a thi̱n i̱ ka̱n a clean ɛ gɔaa dɔ̱ŋ cia dee nhɔk yɛn ji̱ Mɛrkɛm ca jiök kä jɛn nuäär kɛl bä wun thi̱n. Cua ŋä naŋ kä nuäär kɛl hotel jɛn i̱ kɔn amä däk. Mëë wä nɛy wä cop kä Nuɔr Kɛl hotel kɛ ɣöö ŋän mi cä wä thɔŋ ŋuɛn yam mi di̱i̱t la ruɔc ni rɔɔdä rɛy män Gambɛl la wee ciaŋ ŋic. Okay. Kɛ ɣöö muɔ̱ɔ̱ŋ ni nɛy jäli nɛy kɛ ja̱l jäl kɛ ji̱ wi̱i̱ kɛ ɣöö cä rɔɔdä moc kɛ distance ni ciɛ ŋän raan wec for what for? Okay. Ba lɛ wä ŋic ram mi ŋic ram mi ciɛ ŋic bä bɛ ŋä guic la raan rɛy wanä thilɛ riɛk. Mëë cä wä kä Nuɔr Kɛl cua yɛ wä jiɛ wal wal kɛnɛ köp tekɛ thi̱n. Cua köp cua yɛ wä dɔr kɛnɛ mi la̱a̱k de mi ca rialikä. Cua wal wal kɛ cak. Ɣän kɛ ɣöö min bä kulɛ la̱r yɛ yɛn ɛ la da̱a̱ te yi̱n yi̱n kɛ nyiee bo̱r cäär. Mi thilɛ ji̱ cak. Ey. Forget about ɣöö bi kuɛn kɛ nya bo̱r cäär kɛ ɣöö kɔn thilɛ ɣöö wa rɔm ni gaat kɛ cak kɛ nyin gaan. No. Ni ɛn wec mɛ mi yɛ i̱ cui̱t ɣöö i̱ rɔɔdu bi lɛ wuɔm kuän. Rɔɔdu thiëë ku ba ca ku biɛ wuɔm ɛmä biɛ moc kɛ mal ka kɛl kɛ thukär biɛ mal bi niɛn. Okay. Ɛ jɛn tëëk na dɔ̱ŋ tuɔɔk. Mëë ca wal wal kɛ cak nööŋ cua thil mi thiɛrɛ kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö ca jiɛl ɛ ɣöö jɛn kuän ɛn guɛyɛ la ɣöö luɔrɔdɛ. Okay. Cuɛ Nuɔr Kɛl cuɛ ca wut mɔ Nuɔr ni mi carɛ jɛ ɣöö Nuɔri kɛl tɛkɛ mi ca ŋa̱c. Kä kɛ nɛy banɛ kɔn la cɔali bär. Kɔ mi cɔl kɛ rɔ̱diɛn bär kɛl kɛ ja̱ŋ kɛl kɛ tɛt kɛl. Cɛ guiy gɔaa, cɛ guiy gɔaa, cɛ wee a cɔal hotel kɛ hotel bi nɛy diaal bɛ mi thi̱n. Mi wä nɛy diaal mi thi̱n ba ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cuɛ hotel ɛ cɔl i̱ Nuäär kɛl wut mɔ dee kɔn ɛ jiök thank you. Ciɛ mi ben ɛ ben create kɔn ji̱ ciöwni ca create ni long time ɛ gua̱ndɛ cɛ lɛm ni hotel. Puɔ̱ny nɛn ɛmɛ cä wä mi̱th thi̱n ɛ Nuäär kɛl. Ɛn ɔ mëë ca wä no̱o̱ŋ kɛ bil ca wä ba bil ba no̱o̱ŋ kɛ kuan ŋuan cä kɛ wä dɔ ɛn kuän ɛn raan bi mi̱th ɛmɛn nɛy tëë jiök rɛy. Cä kɛ jiök cuarɛ diɛɛr mi̱ethni. Ɛn bil yɔ mi wee wä ben ba lɛ guiy mi bi ŋä pen wä kä köpɛ ciɛ bɛ ŋä pen luɔc gua̱a̱ ba thi̱n ɛ ba lɛ pa̱a̱k. Ɛnɔnɔ cua yɛ support kɛ jɛn ciöt ɛmɔ ni kɛ 2019 kanɛ ŋä ŋa̱c ɣöö who I am kɛ ɣöö tɛɛkä Jubɛ that time gua̱n hotel. Kɛ ɣöö cä go̱r ɣöö nɛnɛ dee go̱r ɣöö ba ŋa̱c dee thiec ɣöö gar marɛ ca ri yɛ di ɣöö nɛnɛ bi hotel cɔl i̱ Nuäär kɛl. Kä ŋuk nhɔk wi̱ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee Nuäär la kɛl dee moc i̱ tɛr biök green tɔ la cio cä ri mac kɛ ɣöö jälɛ ŋä mëëdan kɛ ɣöö green tɔ la cio lɛpɛ yɛn kɛ 2014. Mëë wakä Africa kɛ 2019. Ta̱thi̱n. Puɔ̱nydɛ cä thiec, cä nyier in kɔn läthi̱n, cä kɛ thiec kuäär in naan in dɔ̱ŋ la ram in kun in mëë create cɔal i̱ Nuäär kɛɛlɛ, janikä. Ca ŋä jiök cɛ wä kä Jubɛ. Man dhɔaarɛ kän ben lätdɛ walɛ. Kɛ ɣän dee bɛ tuun kä ciek in naan in la̱a̱t kɛ ɣöö tëë cɔwdɛ. Ɛn ɣöö dee ben moc kɛ question ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti tɔt ti dɔ̱ŋ cɛ ŋä dee ŋic ɣöö who I am. But känɛ rɔɔdɛ luäŋ. Mëë cä loc jɔw kɛ loc jɔw mëë cä wä ji̱ ca dee bär gua̱a̱k ɛ gɔaa ɛ kuɛl ti thi̱n. Ca wä la̱r kä location mi thap thap mi ti thi̱n inɛn thilɛ mi lɛl ɛ gɔaa ciek ɛ ta̱a̱ ɛ dan kɛ ɣöö cä wä thi̱n tu. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ ciöt ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Nɛy diaal yɛ kɔn dee ti thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi dɔ̱ŋ tëk kɛ ram mi dee tek kä lany ɛn tämɛ derɛ lat ɛ ɣöö yes, it happen. Cua kɛ jiök bä kɛ yuɔr piny ɛ nyinkun diaal yɛn nɛy ti ci kɔn bi rom kä Nuäär kɛɛl ɛmɛ. Ɛnɔnɔ ɛn i̱ bi ran a ŋä lotdɛ yɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cua bil ɛmɔ cua yuɔr piny kɛɛliw. Mëë kɛn i̱ luc kɛn ŋa̱c ciɛ yuak ɛ jiɔk ɛ kip kɛ ɣöö ciöt ɛmɛ bä mëë. Ɛ mi dɔ̱ŋ dee ciɛny dee kip. Ca ciɛny dee luɔ̱c gua̱ndɛ kɛ ɣöö ciöt.